Manipurno twiwi kok salaimani sanlaimungo Parliamentni Badal Adhibeshonni puilani salchukuo samungrok deramungrogo kwlaikha. Salchini salono haste sabhao kendriyo bwkhaktwi saklaikha. Tangsalni diporni damnwio Manipurno twiwi kok sanai haphangni bwkhaktwi kendriyo montri eba haste sabhani adong Piyush Goyal saklaikha je borokrok jotoni bagwi kebengnai bodolrokni samung bwtangrok nukjakha. Manipurni haborno twiwi tini diporni damnwio Parliamentno kok sanai haphang. Bo teibo sakha, haphang Manipurno twiwi kok sanai hwnwi tangwi borok kok banglai tongkha, borok tamo kok huinani nai tongkha. Satai kwlaio, Badal Adhibeshonni puilani salni simino haphang sai tongkha, borok Manipurno twiwi kok sanai hwnwi sakha. Kebengnairokbo kok sayani bagwi sanlaimung khlaikha, phiyaba kebengnai bodolni sanlaimung montri bokhorok a patimungno twiwi Parliamentni kainwi roomrogono statement rinani nangnai. Aboni logino kebengnairok nai tongkha Act 267 ni kahai kok saton Manipurno twiwi, phiyaba a raidano sao multabi prostab, phiyaba haphang nai tongkha raidarok 167 kahai kok saton hwnwi. Haste sabhani Piyush Goyal saklaikha, raidao 167 ni kahai kok saton tei soi patimung ongkhorwi phaitun. Bo teibo sakha, Manipurno twiwi kebengmung khlaimao kebengnairok Parliamentno salchuku romwi deramungrogo khiklaikha. Aboni ulono raida 267 ni kahai kok salainani sanlaimung khlaina bagwi slogan rinani chengkha kebengnai bodolni dagiphangsong. They are trying to mock parliamentary processes. They are trying to misuse. They are trying to misuse the liberty given to all the honorable members. And this is clearly reflective of their mentality. When the government is ready to discuss Manipur, when the government has already acceded to the sense of the house that there should be a discussion on Manipur, they have already spoiled, sir, 9 days, 9 important days of the house. 9 days, the country is watching that this debate could have happened on the first day itself. Government had agreed for it in the all-party meeting. I see no sense, and I wonder what is the message they are trying to give. Are they running away from the debate? What is it that they are trying to hide? इनके दाढ़ी में कुछ काला है, कोई ना कोई तकलीफ है जिससे ये भाग रहे हैं। इनको कोई ना कोई तकलीफ है कि मणिपुर की सच्चाई सामने लाने नहीं दे रहे। मुझे लगता है विपक्ष के लोगों ने इंट्रोस्पेक्ट करना चाहिए। विपक्ष के लोगों ने एक बार पुनः विचार करके तय करना चाहिए। इस सदन में मणिपुर की चर्चा हम चाहते हैं, हम आज की आज चाहते हैं, आज की आज चर्चा शुरू की जाए 176 रूल में, और आज की आज दूध का दूध, पानी का पानी हो जाए। मुझे लगता है ये विपक्ष की रणनीति रोज आपको तकलीफ देना, कोई नाम पढ़ने की जरूरत नहीं है। पूरा सदन इस बात से सहमत है, कार्रवाई शुरू की जाए और आज दोपहर को ही 2 बजे मणिपुर के ऊपर चर्चा शुरू की जाए। Paithago Parliament o a salo Manipurno twiwi kok da sano abono tabuk naikolmung. Bureau Report, Kokkhorang.